муфтиясул тӀехь буго «Танбигьатун лил муридил» абураб. Гьеб бакӀалда жаниб хъвалеб буго, цебесан цӀалиларо дица: «Ва хӀуббу дунья куфрун». Дуниял бокьи куфру буго. Гьанже гьаб жоялдасан бичӀчӀулеб бугищ вас дуниялалда бокьаравщинав чи капурчи вугил абураб жо? Жидецаго ургъун бахъараб жойищ? Гуро. Гьазги босун буго тӀахьадаса. Цо тӀехьалдаса босун, гьаб тӀехьалда хъвараб жо, жакъа гьаб бакӀалда хъвараб жо, гьаб жо дица цӀалунил абун, нужее дун капурчи лъугьунарелъул. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас нилъер гьабурабщинаб, Рамазан моцӀалъ гьабурабщинаб гӀамал Аллагьас къабул гьабиги. Гьал киназго гьабурабщинаб дугӀаги Аллагьас къабул гьабиги, тӀаде-тӀаде кквезе. Аллагь разияб хӀалалда Рамазан моцӀ къвабитӀизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъги кьеги. Гьанже дица цо жо бицина гьанже. Гьанже гьелъул дир рахъалдасан битӀун кканани, гьеб жо Аллагьасул рахъалдасан букӀина, Аллагьасул кумекалдалъун букӀина. Дир гьелда жани ошибка кканани, гьеб жо Аллагь тӀаса лъугьине батила, Аллагьас, гьеб дирго рахъалдасан бугеб жо буго. Гьанже жакъасеб къоялда жани гӀемераб хабар бугеб жоялда тӀасан бицинехъе буго дица. Мавлид ахӀи капурлъулил абураб рагӀаби, муртадлъулил абурал рагӀаби руго. Гьаб жал авенас тӀехьалдасан хъвалин абун гӀемераб жо бицунеб, киса-кей бицунеб жо бугелъул. Гьанже тӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъазе ккола мавлид ахӀи шаргӀалъ гьукъараб жо гьечӀо. ЦохӀо бугеб хабар буго накъшубандияб тӀарикъаталда жанир ругел чагӀазда хурхараб жо. ХутӀарабщинаб бакӀалда мавлид ахӀи, гьеб жо шаргӀалъ гьукъараб жо гуро. Гъоб накъшубандияб тӀарикъаталда жанир ругел хасал чагӀи, хасаб накъшубандияб тӀарикъат, гъозда жаниги буго цо хасал бегьизавурал чагӀи. Гьеб жоялъе баян кьун, цо дагьаб жо бицине бокьун буго дие. ТӀоцебесеб иргаялда куфрул абураб жо кин хӀалтӀизабулеб, кисан босун гъоз гъов абураб, сунде гӀоло абураб. Нилъеца тӀоцебе бицина, муфтиясул тӀехь буго «Танбигьатун лил муридил» абураб. Гьеб бакӀалда жаниб хъвалеб буго, цебесан цӀалиларо дица: «Ва хӀуббу дунья куфрун». Дуниял бокьи куфру буго. Дуниял щибил абунани: «Ва дуньяка ма юшгъилука гӀан мавлака». Дуниял бугила мун дур БетӀергьанасдасан Аллагь машгъул гьабулеб жо. Аллагь тун нахъеябщинаб жоялде мун Аллагьасдасан вуссинабулеб жо гьеб дуниял бугил абуна. Гьанже гьелъие баян кьезехъин буго. Дуниял, мисалалъе, дуниял бокьи киб букӀунеб жо, рекӀелъ букӀунеб жо. РекӀелъ рукӀулел унтабазул хӀирс, чияр жоялде хьул лъей. ХӀикъ, хӀалхъублъи, хӀасад, ракӀ квешлъи, гӀужбу, жуго жиндаго вихьи кӀудияв чилъун, рияъ, чияда бихьизе жо гьаби, сумгӀат, чияда рагӀизе жо гьаби, кибру, чӀухӀи, дуниял бокьи. Гьебщинаб жо буго рекӀелъ жаниб бугеб жо. Гьелщинал жал рекӀелъ жанир ругел гьел унтабазул бищун ахиралда муридасул рекӀелъа нахъе унеб жо бугила дуниял бокьи. ГьедигӀанги захӀматго унила дуниял бокьи рекӀелъа нахъе. Гьанже гьаб жоялдасан бичӀчӀулеб бугищ вас дуниялалда бокьаравщинав чи капурчи вугил абураб жо? ГьечӀелъулха гьедин. Гьеб жо абулеб магӀнаги гурелъул муфтиясул гьаб. Дуниял бокьаравщинав чи капурчи вугил абулеб магӀна гуро алъул. Алъул магӀна буго, гьаб дуниял бокьараб мехалъ чи вачуна мунагьазде. Дуниял бокьун, дуниял тӀалаб гьабурав чияс чи къварид гьавизе ккола, чиясда тӀад зулму гьабизе ккола, чияхъа бахъизе ккола. Гьагъасщинал жал гьаруниги гъов чи капурлъулищ? Капурлъуларо. Гьанже гьагъас гьабуралщинал мунагьал гьасда бадижани гьитӀинаблъун бихьана. Гьаб дица гьабураб жо щиб жо бугилан ккана. Гъоб жинца гьабураб мунагь кӀудияв, кинабниги дуниялги бижарав, дуниял тӀад бугебщинаб бижарав, халкъалъул халикълъун вугев БетӀергьанасда цебе кигӀан гьитӀинаб гьабурабги мунагь кӀудияблъун рикӀкӀине кколев нилъеца, гъоб мунагь гьитӀинаб жолъун рикӀкӀана. Гъолда хадуб гьанже гъоб мунагь дица гьабураб жого гьечӀилаги абун, хӀарамаб жо хӀалал гьабиялде вачуна. ХӀарамаб жо хӀалал гьабиялде вачунев вукӀиналъ, гъолда цӀар тана куфруил абун. Гьеб буго гъолъул магӀна. Дуниял бокьиялъ гъов вачинехъин вуго дов куфруялде. Васаилалги макъасидалгилан рукӀуна. Дов макъасидалда, дов макъсудалда бугеб цӀар, дой бачунеб нухалда цӀар лъун буго куфруял абун. Гьеб магӀна буго, дуниял бокьаравщинав чи капурчи вугил абураб магӀна гуро муфтиясул. Гьединго ГӀабдулжалил афандиясул тӀехьалдаги хъвалеб буго гьебго къагӀидалъ. Имам Раббаниясул мактубатасанги босун, 757-абилеб страницалда: «Ман самигӀал гъана минал мугъанни». Имам Раббаниясул тӀехьалдаса босун хъвалеб жо буго. Жинца кечӀ ахӀулев чи, бокьараб жо ахӀулев чи, макъам берцинав чи, берцинаб макъамалда жо ахӀараб мехалъ, гъоб рагӀараб мехалъ гъос абулев вуго: «ФаюхӀсину залика бигӀтикъадин ав гъайри игӀтикъадин». РакӀчӀун балагьха дос гьабулеб, ахӀулеб бугеб куц берцинголеги абун. «Ясиру муртаддан фил хӀали». Гьагъаб хӀалалъ гъов чи муртадлъун лъугьунила, гьагъадин кканани. Ва гъов жо ккун щайчӀго муртадлъун лъугьарав. Элъул магӀна ккола, гьагъаб ахӀизеги ахӀун, гӀадамаца ахӀулев вуго гъов, вахъе-вахъун, микрофоналда вахъизе вахъун, байбихьана гъос кьуркьудизе. Жаниб буго гӀужбу, дун кутакав чи. Гъолдаго цадахъ буго чияда вихьизе, гъолдаго цадахъ буго рагӀизе, гъолдаго цадахъ буго чӀухӀи. Гьагъалщинал жалаца гьабулаго, гьагъадин ахӀулаго, ахӀулаго, ахӀулаго гъов чи вачунев вуго. А дица гьабулеб жо гьечӀо, гьаб жо кӀудияб мунагь гурел абураб, жинца гьабураб гьитӀинаб, кӀудияб батаниги, гьитӀинаб батаниги, лагъасда жинца гьабураб жо Аллагьасда цебе кӀудияблъун бихьизе кколеб бакӀалда, осгъо мунагь хӀалего гьечӀо. Гьанже гъолдаго цадахъ гъов вачунев вуго ва ахӀулаго музыка бачиналде. Музыкагун цадахъ ахӀиялде вачинехъин вуго. Музыкагун цадахъ гъоб ахӀараб мехалъ, гъосда жанир ругел гьагъал унтабаца, ва гьеб жо хӀарам жого гьечӀилаги абун, хӀалал гьабиялде вачунев вуго. ХӀалал гьабиялде вачараб мехалъ, куфруялде ккезехъин вуго. Доб макъсудалде вачунеб нухалда цӀар куфруял абун лъун буго имам Раббаниясул тӀехьалдасанги босун, гьединго ГӀабдулжалил афандиясги гьаниб. Гъолдаго хадуй хъвалев вуго, щай гъогъодин абураб муртадлъун лъугьунилан, аннагьу абтӀала хӀукма шаригӀа, шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо хӀалал гьабуна гъос. Ва ман абтӀала хӀукма шаригӀати, шаргӀалъул хӀукму хвезабурав чи, фала якуну муъминан гӀинда кулли мужтагьидин, киналниги имамзабазда аскӀов, мужтагьидасда аскӀов гьев чи муъминавлъунги вукӀунаро. Гъоб доб куфруялде гъов вачунев вукӀиналъ, дов вачунеб нухалда тӀабураб куфру буго. Гьелъул магӀна. ГӀабдулжалил афандияс жиндирго тӀехьалда хъвараб «Ман самигӀал гъанаа минал мугъаннил» абураб жоялъул магӀна, гьадин балагьараб мехалъ жакъа къоялда ва бакӀалда буго бицунеб, жакъасеб ахӀи бугелъулха, музыкаялда буго. Жудоцаго макъанал рекъезавулел руго, цояс цебе ахӀун, цояс нахъа ахӀун гьабулел руго. Берци-берцинал батӀи-батӀиял макъназда гьабулеб буго. Гьагъаб берци-берцинал макъназда гьабураб гьагъаб жо, гъолда нилъеца абунани, балагье гьалъул берцинлъиги, балагье гьаб гьаракьалъул лъикӀлъигилаги абун, гъоб шаргӀалъ хӀарам гьабураб бакъан къоноги музыкаги, гъоб жо хӀалал гьабиялдалъун чи куфруялде ине рес бугел абураб жо магӀна буго. Ва ман абтӀала хӀукма шаригӀатил абураб жоялъулги магӀна гьеб буго. ШаргӀалъ хӀарам гьабураб жо, музыкаги, бакъан къоноги, гъоб жо хӀалал гьаби абураб магӀна буго гъолъул. Гъоб хӀалал гьабиялде бачунеб букӀиналъ буго гъоб муртадлъулел абураб магӀна. Гьелдего тӀадеги цадахъ гьебго тӀехьалда бугеб буго, гъолдасан бичӀчӀулебги буго, жакъа къоялъ жинцаго ахӀулев чиги. Гъоб бугоха цогидаз ахӀулеб, гьаракьалда нилъеца шаргӀалда рекъон, гъоз гьабулеб хӀарамаб жо цӀакъ берцинги бугил абун, мисалалъе, гьекъолев чи вуго, яги зина гьабулев чи вуго. Зина гьабулев чияс балагьха, мощи жо гьабулев вугин зина гьабулев чиясил абунани, гьеб жоялдалъун чи капурлъула. Гьединабго магӀнаялда шаргӀалъул хӀукму, шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо хӀалал гьабиялде бачӀунеб букӀиналъ буго гьагъаб бакӀалда, гьеб бакӀалда муртадлъулел абулеб жо. Гьелдаго цадахъ жинцаго ахӀулев чи ватаниги, гъосги, музыкалда ахӀулев, дагьдаго ахӀулаго, толаго, ахӀулаго, толаго, гӀаданда рихьдай, гӀаданда рагӀизе, гӀаданда бихьизе, живго машгьурлъизе ахӀулеб буго. ГъолтӀалъун гьанже музыка бачгин цадахъ ахӀиялде бачӀана, Гьанже музыкаин цадахъ ахӀараб мехалъ, музыкагин ахӀе, гьеб жо хӀарамаб жо иш бугел абураб мехалъ, гъодина пикруялде гъов вачӀана, гьебмехаги хӀарамаб жо хӀалал гьаби ккана, гьебмехаги куфруялде гъов вачунев вуго. Гьеб буго гьелъул магӀна. Амма ГӀабдул Афандиясул мурад гьечӀо, имам Раббанияс бицулеб жоялдасанги мурад гуро. Гьаб СагӀид Афандияс ахӀараб къагӀидаялъ, Балъо кӀудияс ахӀараб къагӀидаялъ мавлид ахӀиялдалъун чи мекъиги ккола, шаргӀалъул нухдасаги вахъуна, гьев чи куфруялдеги кколел абураб магӀна ГӀабдул Афандиясул тӀехьалда жанисан бичӀчӀулеб гьечӀо. Гьес гьениб хъвараб кинаб жоги имам Раббаниясул, Сапула Къадиясул, ХӀасан Афандиясул тӀахьаздасан босун хъвараб буго. Гьанже гьез кисан эб босараб? Гьеб кӀиябго дуниял бокьи куфру кин гъолде ккезе рес бугеб, мавлид ахӀараб мехалъ дуе ккезе кин рес бугеб, гьеб мавлид ахӀиги хасаб накъшубанди тӀарикъаталда жаниб бугеб жо абунаха, тӀокӀа хутӀарал чиязе гуро. Гьанже гьебги бичӀчӀана. Гьанже кисан босара аз аб? Гьеб хӀалтӀизабурал чагӀи ругищ цониги? Жидецаго ургъун бахъараб жоищ? Гуро. Гьазги босун буго тӀахьадаса. Цо тӀехьалдаса босун, гьаб тӀехьалда хъвараб жо, жакъа гьаб бакӀалда хъвараб жо, гьаб жо дица цӀалунил абун, нужее дун капурчи лъугьунарелъулха. Дол имамзабазул тӀахьалдаса босун хъван буго гьани. Бугунанигицин куфру, дица гъов жо нужее цӀалиялъ дун капурлъуларо. Гьанже аз аб киса босараб? Аз аб босана щал тӀахьаздасан? Жидецаго ургъарал жал гурелъулха. КӀуди-кӀудиял имамзабиги, кӀуди-кӀудиял гӀалимзабиги, кӀуди-кӀудиял чагӀи жинда тӀад хӀалтӀараб жо буго. Масала, 388 абулеб соналъ хварав чи вуго, АллумагӀил абун тӀехь хъварав, Абу Наср ас-Сираж ат-ТӀусил абураб. Гьесул тӀехьалда буго гьеб, гьелдасан босун хъван буго. Гьесдаго хадув 465 абулеб соналъ хварав чи вуго ГӀабдул-Карим бин Ал-Гьавазин Ал-Къушайри, Рисалатул Къушайри хъварав чи, 465 абулеб соналъ хварав. Гъосул тӀехьалда хъвалев гьадин: «فمن شرط صاحبه». БатӀи-батӀиял къагӀидаби рицун вуго, цо жо бицинехъин буго, гъосги хъвалев вуго гьадин. Гъоб ахӀулев чиясул, самагӀ гьабулев чиясул шартӀадасан буго معرفة الأسامي والصفات, гьев чи вукӀине ккола Аллагьасулъги фаналъарав, Аллагьасул афгӀалазулъги фаналъарав, Аллагьасул асмаазулъги фаналъарав, истикъаматалъул нухда вугев чи. Эв истикъаматалъул нухда вугев чияс гьеб бегьила ахӀизе, гьеб истикъаматалъул нухда гьечӀев чияс гьеб ахӀани, وقع في الكفر المحض, гӀицӀаб куфруялде кколайилан абулев вуго 465 абулеб соналъ хварав ГӀабдул-Карим ал-Къушайри. Абурав чи жиндир тӀехьалда. Гьелдаго тӀадеги хадуб Ибнул Фарид. 500-ялда аз гуреги цо-цогидал имамзабацаги гъол рагӀаби хӀалтӀизабун рукӀин. Ибнул Фариз. 576 абулеб соналъ хварав чи вуго Ибнул Фариз. Гьаб буго гьижрияб тарихалъул дица бицунеб. 1000 гӀанасеб соналъ цере рукӀарал чагӀи. Гъол 1300 соналъ цере рукӀарал. Гъос хъвалел руго гьадинал рагӀаби. Ибнул Фаризица абунила: «وإن خطرت لي في سواك إرادة على خاطري سهوا قضيت بردة». Дир ракӀалда хъатӀанани, Аллагь тун батӀияб жоялъул пикру дир рекӀелъе бачӀанани, дица дидаго хӀукму гьабула дун муртад вугил абун. Абулев Ибнул Фаризица, 576 абулеб соналъ хварав чи. Гьагъал рагӀабазул магӀна хӀакъикъияб, гьеб жоги кколаро, гьеб жоги гьечӀо. ومعلوم, гъобго хъвалеб буго, лъалеб жо буго. Гьаб жо рида гуро, хӀакъикъияб капурлъиги гуро. Гьединго буго абулеб жо шаргӀалъул тӀахьазда, гъибаталъ, إن الغيبة تفطر الصائم. Гъибаталъила кӀал ккурав чиясул кӀал хвезабулила. Хвезабулищ? Гьабуларо. Кири хвезабула. Гьагъади-гьагъадинал жалги хӀалтӀизарун, гьагъал жал руго сунде гӀоло гьанже гъоб? Доб куфруялде бачунеб букӀиналъ цо, кӀиабилеб гьагъал чагӀи, гъол доб бачунеб гӀамалалдаса гъол нахъе чӀвазаризе, гъол цӀунун рукӀине, хъвалебги гъодин бицунеб жого буго. Гьанже гъолдаса хадубги, 900-ялда хадуб абулеб соналъ вукӀарав Ибну ХӀажар ал-Гьайтами, Фатавал фикъгьиял кубра, гурищ гъоб тӀехьалда бугилан. Гъолда гъос хъвалеб буго, щибилан? Муфтизабаз фатва кьолеб жо бугила, أن من استعمل الحشيش كفر. Хер хӀалтӀизабурав чи, хер цӀарав чи, гьев чи капурлъанилан хъвалев гъос. Гьединго гъолъиги мисал бачулев вуго, «Ман тарака ссалата, факъад кафара», – абунги бугила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Как тарав чи капурлъанилав. Ва гьеб жоялъул прямой магӀнаби гурелъулха. Прямой магӀнаби гуро. Гъоб хӀашишги цӀана, чӀахӀги цӀана. Аб цӀани щибаб дагьа-дагьа жо цӀани къварилъи букӀунарилаги абуна. Хадуб гъолъ гъо вачана, аб хӀарамаб жо гурилаги абуна, гъо чи капурлъана. Как тана, гьагъадигӀан кӀудияб амру, исламалъул кьучӀ жинда тӀад бугеб амру как тана. Как тараб мехалъ чи капурлъулищ? Капурлъуларо. Капурлъулинаб щайха абураб? ХӀинкъизавизе, нахъ чӀвазе, гъоб гьабичӀого тезе, тагълизан абуна. Кида гъо капурлъула? Гъо капурлъула, как тана, цо тана, кӀиго тана. ТӀа кӀудияб къварилъи букӀунечӀо, баниги бачӀун, цо кӀудияб батӀалъиги батулечӀолеги абуна. Гьанже хадуб, бегьул жо кӀунго гьаб тезилаги абун, как аслияб диналъул хӀуби, как хӀазиго хӀачӀого гъобги тана, тӀадаб жо букӀунечӀила абураб пикруялде гъов вачӀана, гъов чи капурлъана. Гъоб бакӀалде гъов вачине рес букӀиналъ абураб магӀна буго гьагъа магӀнаги. Гьагъадинал къагӀидаялъ хӀалтӀизабурал рагӀаби гьагъаб жоги бичӀчӀун, гьагъаб жо гӀадамаздаги лъазе ккола, гьагъаб жо гӀадамазда бицинеги ккола. Гьагъаб къагӀидаялъ абичӀони, гъоб жо рагӀабазул магӀнаги босун, гъол чагӀаца тӀал имамзабазул дица рикӀкӀарабщинаб, 388-абилеб соналъ хварав, 465-абилеб соналъ хварав Къушайрияв, 577-абилеб соналъ хварав Ибнул Фарид, 902-абилеб соналъ хварав Ибну ХӀажар ал-Гьайтами, гьел чагӀаз тӀахьада бугеб жоги кьучӀой босун, гъолдасан босун хъвараб жо буго аз аб, гӀадамазда бичӀчӀизеги, гӀадамазда лъазеги, гьелъ я чи капур гьавулев, я чи муртад гьавулев, гьеб жоялъул магӀна буго, куфруялде вачунеб нух буго гьеб, цӀодорго чӀа. Элде аскӀого гӀагарлъуге, гьелъ мекъаб жоялде вачинехъин вуго чилан абураб магӀнаялда абураб жо буго. Гьанже гьединаб магӀнаялда буго. Гьанже гьелде тӀадеги суал бачӀине буго. Гьебго къагӀидалъ хӀалтӀизабулев вуго, гъудинал рагӀаби гӀемерал имамзабаца хӀалтӀизабун. Гьанже мавлид гьагъадигӀан цӀакъ цӀуниги гьабураб, мекъаб жоялдаги бачӀине рес бугеб, гъолтӀасан хӀарамаб жоялдаги вачинеги рес бугеб жо букӀиналъ, рихьдай гьабулеб букӀун, гӀадамазда рагӀизе гьабулеб букӀун букӀиналъ гьукъанила абулечӀищ гьанже, гъодинаб жойищха гьабурав СагӀид-афандияс ахӀун буго, Балху-удияс ахӀун буго, цо-цогиял устарзабаца ахӀун буго. Гъоз щайха гьабураб, гъодинаб бакӀалде рачине рес бугеб абураб суал бачӀунечӀищха? Гьанже ахӀизе бегьулеб бакӀал, цохӀо накъшубандияб тӀарикъатал жани. Гьелъиги мисал бачулев вуго, гьедин ГӀабдуллагь вахъалев вуго. Жунайдул Багъдадидасан бицана. Заман бихьун, бакӀ бихьун, гьалмагълъи бихьун ахӀула. Цо. Гьединго, ахӀулев чи щив? АхӀизе изну бугев чи щив накъшубандияб тӀарикъатал жани? Ва ГӀабдуллагь-афандиясги абулев вуго, дол чагӀи камилал чагӀи рукӀана, дол чагӀи кутакал чагӀи рукӀана, доз ахӀана. Нилъ дол чагӀи гуро. СагӀид-афандиги кутакав чи вукӀана, Балху кӀудияв кутакав чи вукӀана, гъор рехсарал чагӀи кутакал рукӀана. Гъоз бегьана, нилъеца щай бегьулареб? Гъо бегьулел аб хъвалев гьебго Рисалатул Къушайриялда. لا يصلح السماع бегьуларо, إلا لمن كانت له نفس ميتة وقلب حي. РакӀ, нафсги хварав, ракӀги чӀагояв чиясе бегьула. Нафсги тӀубан къезеги гьабун, нафсалда тӀад рекӀарав чиясе бегьула. Гъов рихьдайги, рагӀизеги, вихьизеги, чӀухӀиялъеги, машгьурлъиялъеги гъос ахӀуларелъул. Гьанже гъосул нафс киб ун бугеб? فنفسه, эсул нафс. Жунайдул Багъдадидасан бицараб жо хъвалев. Жунайдул Багъдади вуго гъосдасаги цеве вукӀарав, 202-абилеб соналъ вукӀарав чи. 300-абилеб соналъ цеве щвар, 300-абилеб соналъ щвелелде вукӀарав чи. Жунайдул Багъдадидасан абулев вуго. Гьев нафс хварав, ракӀ чӀагоявил абурав чиясе баян гьабулеб бакӀалда, فنفسه ذبحت بسيوف المجاهدة, нафсалда тӀад гьабураб жигьад, нафсалдехун гьабураб къеркьей, нафс къезабизе тӀад гьабураб рияза, гьел тӀалъун, гьелъул хвалчаз тӀалъун жиндил нафсги хъурав чи, وقلبه حي بنور الموافقة, Аллагьасде щвеялъул тӀалъун, Аллагьасгун мувафакъа букӀиналъул нуралъ жиндил ракӀги чӀаголъарав, гьев чиясе бегьула, гьев чиясе гъолъул заралги гьабуларо. Гьедин хъвалев вуго цоги, Гъобго къушарияс жинул тӀехьалда. Гьединги хадубги къушарияс хъвалеб буго. Абу ГӀусман ал-ХӀирил абурев чияс абунила, гъоздасаги цеве вукӀарав, къушариясда цеве вукӀарав чи вуго гьав. Гьал кӀуди-кӀудиял чагӀи руго, гьал кӀуди-кӀудиял чагӀи. Гьал рехсолел чагӀазул бицине кканиб, цо дагьаб заманалъ бицун лъугӀулел чагӀи гуро гьал цӀарал рехсолел чагӀи. Гьанже самагӀалъул лъабго батӀияб нух бугила. ТӀоцебесеб байбихьулев муридасе, накъшубандияб тӀарикъаталъул чиясе гъоб жо гьукъун буго. Щай гъолъ унев нух унеб бакӀалда оси кокол, нухдасан унеб бакӀал оси кокол гьабизе рес буго. КӀиабилев свадикъиназе гъозулги цо дагьаб тӀарикъатал жаниб ккарал чагӀи руго, гъозулги батӀи-батӀиял хӀалал тӀаде рачӀараб мехалъ, гъоб хӀалалдехунги вуссун, мавлидал ахӀана, машгьурлъана, гӀадамаз кӀодо гьавуна. Амма гъолтӀалъун гъо машгьурлъиялъ Аллагьасдасан гъой вуссине ресги буго. Лъабабилеб категория ли агьлил истикъамати минал гӀарифин. Аллагь лъалел чагӀазул истикъаматалъул агьлу. Гьел чагӀазе фагьаулаи ла яхтаруна гӀала Аллагьи тагӀала. Гьаз Аллагьасдасан цониги жо цебе гьабуларо. Гьел Аллагьасдасан сунцаниги машгъулги гьабуларо. Щиб жо хӀал тӀаде бачӀаниги гьел Аллагь ла, риджалун ла тулгьигьим тиджаратун ва ла байгӀун гӀан зикриллагьи, илан Аллагьас Къуръаналда абураб гӀадин, гьел чагӀи руго. Дуниявияб гӀунцӀиялъги, дуниялалда бугеб даран-базаралъги щиб жо гьабизе лъугьананиги, жал Аллагьасдасан машгъул гьабуларел, ал-гӀарифуна агьлул истикъамат, гьезие бегьула, гьел гьединал рукӀиналъ ахӀана гъоз. Гьанже гьелдего тӀадеги, муридил абулеб жоги къваригӀун буго, щивав чи лъугьуна жив муридлъун вугилан кӀалъазе. Устарасухъе аращинав чи, ХӀасан афандиясги хъвалеб буго, чамал хъвалеб буго, устарасухъе аращинав чи вирд боси буго цо табаррук, кӀиабилеб сулук. Баракаталъеги, гъозда гъотлъ рукӀине, гъозда гъотлъан вукӀине, гъозул къокъалдасан вукӀине. КӀиабилеб буго сулукалъул нухтӀеги ккун, ва нухтӀасан Аллагьлъиялде уне. Гьанже лъабиде викьула, мурид вуго, салик вуго, васил вуго. Мурид щив чи вас? Мурид вуго, дун хӀебдав вуго жакъа масала. Дие къваригӀунго жеги къелеги щун гьечӀо дун. Къеле уни нух балагьулаго, цевес-цеве цӀехолаго, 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 дун щун вуго къелдерил дис бичӀчӀул къаж мисалги бачу авлу. Къелдерил кьодухъе нух балагьулев чи дун мурид вуго. Къелдерил кьодухъе щвезе дица нух цӀехолеб буго, балагьулеб буго. Гъоб нухалъул цӀех-рех гьабулеб буго. Гъоб къелдерил гъоб кьоде щвезегӀан дун мурид вуго. Гьанже гьагъаб кьоде ккун хадуб Аллагьасаялъул нухде гъов чи ккана. Гьагъав чи салик вуго. Саликасе батӀияб буго хӀукму, накъшубандияб тӀарикъатал жаниги. Муридасе батӀияб буго хӀукму. Дун хӀебдаса гӀебедиги вуго, къеле уни нухагӀи балагьулей чӀеди, къваригӀун гӀай гьечӀев вугилан ккезе ва гьоркьоса гӀед вугев чиясда. Муридилангицин абулеги гьечӀеб мехалъ. Сулукалъул нухде лъугьине гъоса ракӀалда гӀайги гьечӀеб мехалъ. Сулук гъос тӀалабги гӀай гьабулей гьечӀеб мехалъ. Доб бокьун долда хадуги лъугьун гьечӀеб мехалъ гъов чи щив мурид вукӀуне? Щвана, гьан мурид бичӀчӀана. Доб жу иде Аллагьлъаялъул нухтӀе ккезе бокьун гъоб тӀалаб гьавулев чи мурид вуго. Аллагьлъаялъул нухтӀе ккана. Гьев чи вуго салик. Гъоб салив сулукалъул нухдасан эхеде ана. Цо определённый бакӀалде щвана. Гъоб бакӀалде щвараб мехалъ гъов чи вуго васил. Ал-мубтади, ал-мутавассит, ал-мунтагьи. Гъодинги абула гъосда. Байбихьиялда вугев чи, бакьулъ вугев чи, щварав, ал-мунтагьи лъугӀарав чи. Цин нилъеца нилъ мубтади ищ нилъ, мутавассит ищ нилъ, мунтагьи ищ нилъ. Щивав чи ургъизе ккола кӀалъалелде цеве. Гьединго ургъизе ккола гъобго къайдалъ, бичӀчӀул къайдалъ абунани, мубтадиги, мутавасситги, мунтагьиги. Муридги, саликги, василги. Цого жо ккола гьеб. Нилъеца нилъе дун щив вуго, вац? Дун муридищ вуго, дун саликищ вуго, дун василищ вуго? Гьаб жо хасаб агьлуялда жани жудоцаго бицунеб жо, щивав чияс бицинеги бицун, щивав чияс базаралда бицунеб хабар гуро гьаб. Гьеб бицинеги кколаро, кинаб къагӀидалъ абураб, гьаб тӀехьалда батаниги, гьаб тӀехьалда батаниги, гьеб абиялъе гӀиллаги, гьез кьочӀой щиб босараб, Инус абилеб суналъ вукӀарав Жунайдул Багъдадиясдасан абураб рагӀи босун буго кьочӀой. 300 хадув абулеб суналъ вукӀарав Сираджу ТӀусиясул рагӀи босун буго. 465-абилеб суналъ хварав ГӀабдул-Карим Къушариясул босун буго. 576-абилеб суналъ хварав Ибнул Фаризил босун буго. 900-ла хадуалъ соналъ хварав Ибну ХӀажар ал-Гьайтамиясул босун буго. Гьезул рагӀабиги росун хъвараб жо буго аб тӀехь. Гьезул рагӀаба дица нужеда цӀалулин абун, хӀакъикъаталда куфру батаниги. Дица гъоз бицунеб жо нужеда цӀалулин абун, кагътида хъвалев дун капурлъуларо, я гӀадамал капур гьавулев чи дун кколаро. Гьеб буго гьелъул магӀна, дида бичӀчӀулеб бакӀалъе, гьал тӀахьазда хъварабги, гъол цо тӀахьазда хъварабги гьаб кинаб жо гьелъул. Аллагьас муридлъи гьабизеги, жу щучини жиндил бакӀ лъазабизеги Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги, гӀакълуги кьеги. Гьеб бакӀ лъараб мехалъ чиясда лъала жу кин инени. Жу кив вугени лъалари чи, кинав нухдасан инни лъаларо нилъеда. Цин лъазе ккола жу вугеб бакӀ, гьеб мехалъ лъараб мехалъ гъос балагьула нух, гьеб мехалъ гъосда лъала макъсуд, жу кив унев вугени мурад, гьеб мехалъ доб мурадалде гъо чиги уна. Аллагьас гьеб жу вугеб бакӀги лъалеб, лъан хадуб эб нухги балагьулел, балагьун хадуб эб макъсудалдеги щолел чагӀаздасан Аллагьас нилъ гьареги, гьезул баракат щолелдасанги гьареги. Аллагьас хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьизабеги, мекъаб жо мекъаблъунги бихьизабеги, хӀакъаб кквезеги гьелда рахърилълъинеги тавфикъги кьеги, мекъаб жоласа лъазеги, гьеб мекъаб жоласа рикӀкӀалъизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.